Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканал эфир информацион рӕгъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Рӕхджы скусдзӕн урсаджы къӕбиц. Паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта бӕстыхайы уавӕр. Скъуыддзаг цӕуы телеканалты сигналы проблемӕ. Къуырийы кӕронмӕ скусдзысты уӕрӕсейаг каналтӕ. Фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ профилактикон мадзӕлттӕ уадзынц скъоладзаутӕн. Горӕт Цхинвалы ӕввахс рӕстӕджы скусдзӕн сывӕллӕтты урсаджы къӕбиц. Ӕхсӕры продукттӕй дарддӕр ам сывӕллӕттӕн араздзысты дыргъдӕттӕ ӕмӕ пюретӕ дӕр. Ног арӕзт къӕбицы ныридӕгӕн цы куыст баконд ӕрцыд ӕмӕ ма дзы цы хъӕуы аразын, уый бӕрӕг кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Хӕрзаудӕн фонд «Единство Алании» фӕрӕзтӕй кӕцыйы бындурӕвӕрӕг у Бибылты Анатолий, Цхинвалы арӕзт цӕуы Урсаджы къӕбицы бӕстыхай. Дохтыр Кокойты Сергей у ацы куыстуат сӕндидзын кӕныны инициатор. Уый паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, стӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Точиты Георгий ӕмӕ Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланӕн фенын кодта бӕстыхайы ног цалцӕг хатӕнтӕ ӕмӕ сын ӕрдзырдта, Урсаджы къӕбиц куыд кусдзӕн, продукци рауадзынӕн сӕрмагонд ифтонгад ӕлхӕд куы рцӕуа, уӕд. Здесь будет пастеризатор, и вот здесь будет у нас этот упаковочная машина. Будем упаковывать уже пастеризованное молоко в разных фасовках, 250, 500 молоко же нам надо литров. проверять правильно. А лаборатория здесь у меня своя. Экспресс-диагностика там есть предусмотрена, и он дает тебе параметры. Там кислотность, это есть вода, налили туда воду, не налили, вот эти вещи показывают. Сразу, да? Да, сразу, моментально, на месте. А вот уже третий этот, более подробное, это уже через санэпидемстанцию мы будем работать, естественно. Там. Кокойты Сергей куыд загъта, афтӕмӕй урсаджы продукцийӕ дарддӕр сӕ фӕнды ис дыргъдӕттӕ ӕмӕ пюретӕ уадзын. Бибылты Анатолий куыд банысан кодта, афтӕмӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст ӕрцыдысты хорз ӕмвӕзадыл ӕмӕ Кокойты Сергейӕн бахӕс кодта, цӕмӕй йӕм бавдиса сметӕ сӕрмагонд ифтонгад балхӕнынӕн. Главное, чтобы мы дали какой-то результат. А то результата нету, люди спрашивают, между прочим, я по профессии педиатр, ко мне приходят и постоянно говорят, нужна молочная кухня. По факту она нужна. На вот такие услуги для наших родителей, для нашего населения. Жду предложения по оборудованию. Если мы довели до ума и отремонтировали, то, конечно, добивать правильно. Фембӕлды рӕстӕджы ма Бибылты Анатоли ӕруынаффӕ кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ сӕудӕджерадон куыстуат куы скуса, уӕд ӕй паддзахадон заказтӕй сифтонг кӕныныл. Тедеты Роза Кусраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитет куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй нӕ паддзахадон арӕныл Гуырдзыстоны хицауады ӕнӕзакъонон архайдтыты фӕстиуӕгӕн сӕвзӕрд ӕндыгъд уавӕр. Знауыры районы Уисты хъӕумӕ ӕввахс Гуырдзыстоны тыхон структурӕтӕ дарддӕр фидар кӕнынц куыд полицийӕ, афтӕ техникӕйӕ дӕр. Амӕйразмӕ ам цы блокпост сӕвӕрдтой, уый. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты зонӕнтӕм гӕсгӕ Гуырдзыстоны фарс дезинформаци кӕны йӕ адӕмы. Ома, блокпост ӕвӕрд ис Хашуры районы Чорчанайы хъӕумӕ ӕввахс. Афтӕмӕй уый сисыны бӕсты архайынц йӕ сфидар кӕныныл ӕмӕ уымӕй карздӕр кӕнынц арӕнгӕрон уавӕр. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Ӕввахс бонты Хуссар Ирыстоны ногӕй ӕвдисын райдайдзысты уӕрӕсейаг телеканалтӕ. Нӕ республикӕйы территорийыл уыдон не вдыстой мӕйы дӕргъы. Къуыхцытимӕ ӕвдыста бынӕттон телеканал дӕр. Ныр проблемӕ иуварс цӕуы. Уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Ленӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Гъӕдджын телеуынады сигнал науӕд та сигнал бынтондӕр кӕй нӕ вӕййы, уый у рӕстӕгмӕйы хъуыддаг, загътой нын паддзахадон унитарон куыстуат телерадиосети-йы кусджытӕ. Уӕрӕсейы телеканалтӕ се ппӕт дӕр нӕ республикӕ ӕвдисынц спутникы фӕрцы. Уыцы каналтӕ иуылдӕр цифрон ӕвдисынадмӕ кӕй рахызтысты, уый тыххӕй сӕ рӕстӕгмӕ ахицӕн кодтой. Нӕ республикӕйы сӕйраг мӕсыгуат Баукы ӕвӕрд ӕрцыд аналогон ӕрмӕджытӕ. Ныртӕккӕ уым куыст цӕуы, цӕмӕй зӕронд ӕрмӕджытӕ баивой ногтыл. Уым кусынц уӕрӕсейаг специалисттӕ сӕ хуссар-ирыстойнаг коллегӕтимӕ. Бынӕттон каналтӕ ӕвдисыны хъуыддаг у вазыгджындӕр. Канал эфиры цы системӕмӕ хизы, уый фехӕлд ӕмӕ уый тыххӕй цалдӕр боны канал нӕ куыста. Местный каналты тыххӕй та нӕм сигнал уавӕры поступад кӕны, баугмӕ хӕусы канал связинӕн фехӕлдис. Мӕн местный та хӕуис уавӕры тыххӕй уыдис хӕлд. То есть нӕ релико фехӕлдис, нӕ сӕумӕ раивтам, мӕн Гриша лӕвӕнч, уым дӕр нӕ паука дӕр. Нӕ хӕусы фарстатӕ сӕумӕ скъуыддзаг кодтам ӕмӕ Естественно, местный программа дӕр нын нӕ уыдис. Мӕн резервы ис пол НТК бою кодтам. То есть афтӕ сӕумӕ этнический фарстатӕ скъуыддзаг цыдысты уӕдмӕ. Афтӕ ма нын телерадиосети генералон директор Чилӕхсаты Вячеслав куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ ӕввахс бонты куыст фӕуыдзӕн ӕмӕ сӕвӕрдзысты ног системӕ. Мӕнӕн цифрӕтӕ куыдӕй дзурут, афтӕ инвестпрограммон ысӕны стӕм азы азмӕ ӕмӕ азы фӕнд кӕны, значит, интӕг кӕнын куыстытӕ сӕм паука. Уымӕн уыдис зиптӕй, киптӕй стоватный передатчиктӕ нын уыдис, ёзын кусынч форуны ас ёзмӕ. Мӕ ирын та джывӕрӕн нӕуӕг оборудование Значит, мощности дӕр фылдӕр уыдысты. Тридцатьвотный передатчиктӕ джывӕрӕм. Мӕ уый дӕр иу къуыри дӕргъы мӕ гӕсгӕ нын уже хомаскусок паукӕй. Уымӕн ну цифрӕ кусчен 22 каналы, значит 23 канал российский уыдысты, дыууӕ канал та иуджы нӕхи местный, иннӕ та Осетия Ирыстон. Охӕм афтӕ у нӕ устӕккӕ телерадиосети уавӕр. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕм бирӕтӕм взӕры фарста, кӕд нӕм ӕрцӕудзӕн арӕзт цифрӕйон телеуынынад ӕмӕ йӕм цы хорз миниуджытӕ ис. Отличие есть я изображение, картина и звука. Значит, цифровой телевидение есть навык 4К формат. То есть я изображение, куыд мӕнӕ реальный, приближенный к реальный звук дӕр у сыгъдӕг. Сты два мультиплекс, 20 канал, то есть 2 по 10 мультиплекса, сты, то есть бесплатный сты. Хъӕуджы просто в основном нӕ проблема ивоз дӕргъы анализировать кӕнӕм, ӕз проблема сӕ мидӕги населением рагӕй нал пайда кодтой сӕ уличный этой антеннатӕй нӕ, мӕ в негодность ӕрцыдысты кабелтӕ. Мӕджы хӕусы проблема ис в основном населением, ӕмӕ хъасткӕнчы ма цифрадон не вдисы. Мӕцнӕй мах ӕмбарын кӕнӕм, то есть хъӕуы баивын антенна наружный, йӕ провод. Мӕ моджы ис ахӕм момент, значит, нӕуӕг телевизортӕн 16 годӕй фӕстӕдӕр чи у, уӕд уже ис асы блок встроенный цифровой чи преобразовать кӕны ӕви мӕдурӕн ис просто баиу кодтай антенна, наружный антенна, афтӕ поиск мӕнӕ цӕрчахсджын ис. Мӕ цардисджыни, фӕлӕ 16 годӕй раздӕр телевизортӕ уагъд кӕдон сты, уыдоны та хъӕуы блоктӕ, специальный блоктӕ сты. Мӕ сӕ аргъ ну разный этажи, где-то 500 рублей, 1500 рублей. Чем отличается? Ну, от производителя зависит, то есть производители китайский таджи, корейский таджи, ну и нурстарджи, райдыдтой важен. Мӕджы хъӕуы ӕдас приставка балхӕнын, естественно, антенна, провод, ну все, райсчысты любой уголок Ирыстона. Ныртӕккӕ цы хуыздӕр сигнал ис нырыккон телеуынынады, уымӕн йӕ хуыздӕртӕ сты цифрӕйон телеуынынадмӕ. Цифрӕйон сигнал ӕвдисы хуыздӕр нывтӕ ӕмӕ йын ис хорз сомбон. Гӕззаты Еленӕ Осадзауыр, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолийы хӕрзаудӕн фонд «Алани иудзинады» фӕрӕзтӕй ноджыдӕр ӕлхӕд ӕрцыд иу инвалидон коляскӕ. Коляскӕйы хицау чи бацис, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Губуцты Агуындӕйы репортаж. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан президент Бибылты Анатолийы номӕй инвалидон коляскӕ балӕвар кодта 87-аздзыд Лидия Низаевайӕн. Уымӕн цалдӕр азы нӕ уыд фадат уынгмӕ рахизынӕн. Ныр рынчын сылгоймагӕн сыххӕст йӕ бӕллиц ӕмӕ ма йӕ цинӕн кӕрон кӕм ис, уый тыххӕй нын Лидия радзырдта йӕ зӕгъинӕгтӕ. Я теперь поеду везде, поеду, посмотрю свой красивый город, какой он стал хорошим, бесподобным стал. Дай Бог здоровья нашему президенту и всем нашим людям. Лидия нал бахъӕлмӕ каст уазджыты ацыдмӕ, фӕлӕ уайтагъд сбадт коляскӕйы. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан сылгоймагӕн равдыста, коляскӕимӕ куыд архайын хъӕуы, уый. Это прямо, это прямо вот назад, назад. И поехала. Да, и это налево, направо. Лидияйы чызг Белла Низяева нын куыд загъта, афтӕмӕй уыдонӕн сӕхи хардзӕй сӕ бон нӕ уыд коляскӕ балхӕнын, уымӕ гӕсгӕ бахатыдысты нӕ президентмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна. Бинонты бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд ӕмӕ ныр Лидияйӕн йӕ бон суыдзӕн горӕты уынгты тезгъо кӕнын. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд. Абон. Знауыры районы Фарны хъӕуы 2007 азӕй фӕстӕмӕ кусы фермерон хӕдзарад «Фарн». Ам амалиуӕггӕнӕг Джиоты Рустам кӕны маргъдарыны куыст. Фермерӕн йӕ куыст ӕнтыстытӕ ӕмӕ проблемӕтӕ, стӕй йӕм дарддӕр цы фӕндтӕ ис, уыдон фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Уыдтаты Аленӕйы репортаж. Фермер Джиоты Рустам йӕ хӕдзарадӕн бынрӕвӕрдта 12 азы размӕ. Скодта кӕрчытӕ. Бацархайдта йӕ куыстӕн ӕппӕт уавӕртӕ саразын дӕр. 2016 азы та рывнӕлдта гогызтӕ самал кӕнынмӕ. Фарон азмӕ абаргӕйӕ ацы азы сты бӕрӕг фылдӕр. Гогызтӕ скӕныны хъуыддагмӕ Джиоты Рустам рывнӕлдта цадӕггай. Фыццаджыдӕр ӕй бахъуыд, куыд сӕм зилын хъӕуы, уый сахуыр кӕнын, уый фӕстӕ та сӕ реализаци кӕныны хъуыддаг. Фермер фыццаг фӕнд кодта йӕ рауадзгӕ продукци фыдызгъӕл куыст кӕнын комбинат Ростоммӕ дӕттын, фӕлӕ хъыгагӕн, уый бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ ӕхгӕд ӕрцыд ӕмӕ кӕд скусдзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Афтӕмӕй рӕстӕг цӕуы ӕмӕ продукци та хъӕуы уӕй кӕнын. Кӕд гогызы фыд реализаци кӕнынимӕ фермерӕн фӕзынд проблемӕтӕ, уӕддӕр уый агуры ӕндӕр фадӕттӕ ӕмӕ ссардта, кӕм сӕ уӕй кӕна, ахӕм бынӕттӕ. Реализовывать, пока мы будем в ново, в вновь открывшем магазине «Империал». Мы с ними уже разговаривали, они согласны, чтобы мы там выставили свою продукцию. Мы продаем дешевле, чем везде и в России, и во Владикавказе. Намного дешевле. Килограмм у нас стоит 250 рублей. Фермерӕн йӕ гогызты нымӕц у иу мины ӕрдӕг, сӕуӕдз у фӕйнӕ 17 килограммы онг, ӕмӕ сӕм азы кӕронмӕ куы базила, уӕд суыдзысты 25 килограммы онг. Уыдон сты французаг мыггаг. Ӕйчытӕ дӕр инкубаторӕн фӕзаказ кӕны Францӕйӕ ӕмӕ йын сӕ комкоммӕ ӕрласынц бынатмӕ. Гогызы фыдызгъӕл адӕймаджы нӕниздзинадыл ӕндавы хорзырдӕм, фидар ын кӕны йӕ иммунитет. Сойтадзе ис хӕрзчысыл, хуыйы ӕмӕ стуры фыдызгъӕлмӕ абаргӕйӕ. Уымӕ гӕсгӕ нымад цӕуы диетикон продуктыл. Джиоты Рустам ма банысан кодта, хицауадӕн ныфс кӕй бавӕрдта фидӕн аз кредит раттынӕй. В прошлом году они нам выделили 400 тысяч. 400 тысяч это мало для такого хозяйства. Мало потому, что они в день кушают только на 30 тысяч. Фермер ма банысан кодта, марты мӕймӕ кӕй хъуамӕ ауӕй кӕной сӕ гогызтӕн, уымӕн ӕмӕ инкубаторӕй цы цъиутӕ рауадзой, уыдонӕн бынат нӕ уыдзӕн. Дарддӕр дӕр бирӕ хорз фӕндтӕ ис фермермӕ. Уый ма ноджыдӕр фӕнд кӕны йӕ мӕргъты алыхуызон мыггӕгтӕ фӕфылдӕр кӕнын, цӕмӕй нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ифтонг цӕуой хӕрзгъӕд ӕмӕ аслам маргъы фыдӕй. Уотаты Алена, Устаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Автомобилон фӕндагмӕ къӕдзӕхӕй дуртӕ кӕй ракӕлы, уый хатт дӕр кӕны фыдбылызмӕ. Цӕмӕй шофыртӕ хызт уой ахӕм цаутӕй, уый нысанӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ӕмӕ Дорэкспострой кусджытӕ Дзауы районы Хъемултайы хъӕуы ӕдас кӕнынц къӕдзӕхбынӕттӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Фӕндагон змӕлды ӕдасдзинады нысанӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министрады хӕххон ирвӕзынгӕнджытӕ цалдӕр боны кусынц Гуфтуайы Къуайсамӕ фӕндагыл къӕдзӕх пырх кӕныныл, кӕцыйӕ дуртӕ арӕх рахауынц фӕндагмӕ. Нӕ республикӕйы районты иууыл фылдӕр къӕдзӕх бынӕттӕ ис Дзауы районы. Уыдонӕн ӕрвылбон дӕр сӕ бынты фӕцӕуы сӕдӕгай машинӕтӕ. Вӕййы афтӕ ӕмӕ дуртӕ арӕх ракӕлынц фӕндагмӕ ӕмӕ уымӕй тӕссагдзинад хӕссынц адӕмӕн. Ахӕм цауӕн ӕвдисӕн уыдыстӕм ацы аз январы мӕйы дӕр. Уӕд стыр дуртӕ ракалдысты Цхинвалӕй Дзаумӕ фӕндагыл. Ныр цӕмӕй ахӕм цау мауал ӕрцӕуа, уый нысанӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министрады хӕххон ирвӕзынгӕнджытӕ пырх кӕнынц къӕдзӕхты иу хай. Уыдон развӕлгъау сбӕрӕг кодтой, къӕйдуртӕ фылдӕр хатт кӕцӕй ракӕлынц, уыцы бынӕттӕ ӕмӕ ныр кусынц сӕ ракалыныл, цӕмӕй сӕхи гъӕдӕй мауал кӕлой. Ахӕм куыстытӕ ацы бонты ӕххӕст цӕуынц Дзауы районы Хъемултайы хъӕуы. Аст участок дис, мӕн ахӕм опасный кӕм хъуымӕ Уыдеджы бакуыстам ӕртӕ мӕн хай цыппӕрӕм участок у, ахӕдӕг уынут стыр бирӕ, ну тынг пырх сты мӕ сходтӕ бирӕ тынг кӕлы. Хӕххон ирвӕзынгӕнджыты фӕстӕ фӕндагыл сӕ куыст райдайынц Дорэкспострой-ы кусджытӕ ӕмӕ сыгъдӕг кӕнынц фӕндаг дуртӕй. Цалынмӕ уыцы куыстытӕ цӕуынц, уӕдмӕ шофыртӕ хъуамӕ уой уӕлдай лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ ма скъӕрой транспорты стыр тагъдадыл, стӕй ӕххӕст кӕной уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты домӕнтӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕдас горӕты программӕйы фӕлгӕтты Цхинвалы скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты рахизӕнты ӕвӕрд ӕрцыдысты декоративон ӕмбӕндтӕ, светофортӕ ӕмӕ сӕрмагонд фӕндагон змӕлыны нысӕнттӕ. Ӕдасдзинады нысанӕн сывӕллӕттӕн уагъд цӕуынц профилактикон мадзӕлттӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ фӕндаджы змӕлды фӕдыл профилактикон мадзӕлттӕ уадзынц нӕ горӕты ахуырадон уагдӕтты хъомылгӕнинӕгтимӕ. Абон дыккаг астӕуккаг скъола ахуырдзаутӕн уыдон практикон хуызы фенын кодтой уынджы иу фарсӕй иннӕмӕ цы бынӕтты ӕмӕ куыд ахизын хъӕуы, уыцы фӕткойтӕ. Акастыстӕм налево, мы увидели, что машина ӕрбашара, уый ӕрлӕууыд. Ма куы фенот, машина ӕрлӕууыди, уӕд дружно, не бегаем, лизгӕ нӕ кӕнӕм, спокойными шагами, даже за ручку мы не держимся. Особенно телефоны исчи куы Значит, мах телефон нӕ исӕм нӕ къухмӕ, спокойненько ошыдыстӕм фӕндагӕн фаллаг фарсмӕ, перешли дорогу, и после этого мы что делаем? Систам на телефон, мӕ федтам, исчи нам жужы вина. Программӕ Ӕдас горӕты фӕлгӕтты нӕ республикӕйы фӕзындысты фӕндаджы змӕлды ног нысӕнттӕ, разметкӕтӕ ӕмӕ автоматикон светофортӕ. Куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр нырма ахуыр не сты ацы ногдзинӕдтыл. Ӕмӕ цӕмӕй фӕндаджы змӕлд уа ӕдас, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты арӕхдӕр. С детьми проводятся ознакомительные беседы. Как обращать? Первым делом дети для себя должны усвоить, что эти светофоры не являются игрушками и объектами для развлечения. И во-вторых, дети должны опять-таки уяснить, как обращаться с этими светофорами. Ахуырдзаутӕ лӕмбынӕгӕй хъуыстой барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕм, лӕвӕрдтой сӕм, цы сӕ цымыдис кодта, ахӕм фарстытӕ. Афтӕ ма сӕхӕдӕг дӕр дзырдтой, ахуыры рӕстӕджы фӕндаджы змӕлды тыххӕй цы фӕткойтӕ базыдтой, уыдон. Базыдтам, ома нӕй гӕнӕн светофортӕй хъазын, мӕ аккуратно расӕм фӕндаг, мӕ куы ссӕуӕм фӕндагыл, уӕд нӕ ма хъуамӕ кӕсӕм галиуырдӕм, стӕй та куы рахизӕм, уӕд та рахизырдӕм. Ӕртӕ цветимӕ сты светофортӕ машинӕтӕн, дыууӕ цветимӕ та адӕмӕн. Ахӕм профилактикон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты нӕ горӕты куыд алы скъолаты, афтӕ рӕвдауӕндӕтты дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд информаци рауагъта абон. Паддзахадон ансамбль «Симд-ы» кафджытӕ хайад зындгонд кафӕг Махмуд Эсамбаевы номыл уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон фестивалы, кӕцы уагъд цӕуы горӕт Грозныйы. Фестивалы хайад исынц ӕхсай кафӕгӕй фылдӕр. Эксперттӕ фыццаг рады сӕ хъус дардзысты кафджытӕн сӕ аивадон фӕлгондзмӕ, техникон дӕсныйадмӕ, уӕлӕдарӕсмӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ аргъ кӕндзысты алкӕмӕн дӕр. Уӕлахиздзаутӕн ратдзысты призтӕ 2000 сомӕй 100 000 сомы онг. Хуссар Ирыстоны каратисткӕтӕ систы Стъараполы крайы гом чемпионаты уӕлахиздзаутӕ. 55 килограмм уӕзы категорийы аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд Тадтаты Софияйӕн. 55 килограмм уӕзы та фӕуӕлахиз Дудайты Донна. Ӕмӕ дыккаг бынат та бацахста Гаглойты Диана. Уый тыххӕй нын фехъусын кодта сӕ тренер Созаты Владимир. Ныр спортсменкӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионатмӕ, кӕцы уагъд цӕуы ацы мӕйы кӕрон Ульяновскы. Ныр та базонгӕ ут ӕстӕсӕм октябры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 10. Дзауы районы ирд боныгъӕд, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы 7. Къуайсайы дӕр ирд боныгъӕд, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 11. Ленингоры районы ирд боныгъӕд, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 12. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр ирд боныгъӕд, бонӕй 2 ӕмӕ ӕхсӕвы та 9 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.